Sun Mori West Aceh. Ya mantap, Waka terbaik Waka emang. So iya, pagi jam berapa? Jam 6.43 kita Sun Mori West Aceh. Sudah siap-siap juga. Ini dibalik kamera dulu. Dan masih pagi benar. Kita nunggu anak-anak dulu konfirmasinya baru gas. Hello. Bismillah, kita gas. Tahu? Halo guys, jadi kita Sun Mori-nya tanggal 20 bulan 2 sama West Aceh. Mori. Ya, jadi ini baru ngomong lagi. So ya, kita buat acara ini supaya menyatukan sesama pengguna web yang ada di Aceh, karena udah lama juga kita nggak pernah jalan, ataupun baru kali ini yang pertama kalinya kita buat acara web, khususnya web lah. Jadi kita sama-sama cari saudara, atau bahasanya Mesapat Wita Syedara. Di spanduknya nanti ada di situ nanti. Jadi mungkin ini yang pertama kali ya, karena udah lama juga nggak buat video. Kenapa nggak buat video? Udah lama di YouTube, karena ya karena kita uangnya nggak ada buat beli memori lah gitu, saking ininya lah. Sebetulnya bukan nggak ada uangnya, karena banyak keperluan lain buat si putih ini. Jadi kami usahain buat konten lagi nih. Jadi mulainya dari nol lah. Gimana cuaca paginya di sini? Mana nih dia? Oke, tikung pertama kita jumpa di Aris. Hey. Ya, mantap. Udah. Gas. Homie, day and night. Got the party jumping, about to break the ice. Stay up on my grind, that's my way of life. Ya, jadi kita udah lengkap semua. Ayo, kami lengkap mandu mah? Ja, kami lengkap mandu ya lah. Kami lengkap mandu mah? Kami lengkap mandu. Apa. Oke, bahasa Indonesia, ayo, geng. Nyo, yang paling telah no. Ada mandu. Ya, jadi Sun Mori-nya jadi Sun Molor kata. Ya, guys. Ya, lupa komen. Cile. Gimana? Acara Sun Molor atau Sun Mori? Sun Molor lagi mana? Lu gede kok kau, udah kawan. Oke. See you. Oke, bismillah, kita berangkat.
Udah semuanya 1 2 3 4 5 6 7 8 20. Nah itu dulu nggak di mendung. Bismillah kita gerak. So ya, mari kita merapat kita saudara. My skin is pale, but I'm a black sheep. Riding through the city, Satan in the backseat. Hey yo, that's me, I run it like a track meet. A rap fiend, I set the bar high like an athlete. Step in the booth and Zach gon' drop that 808. Cause the vibe is dope and the beat is cracking, now it's getting laced. I'm sharp as a razor blade, I can blow your mind like JFK. I do what I want, you ain't gonna box me in like David Blaine. We get it poppin', homie, day and night. Got the party jumping, about to break the ice. Stay up on my grind, that's my way of life. I got tunnel vision, I'ma chase that ray of light. Stay up on my grind, that's my way of life. I got tunnel vision, I'ma chase that ray of light. I say fly without a travel visa. I say Nyawa dekat apa grup mo. Ikan di kawah bawa kontrol kuno. Oh ya, aku bikin atro oke. Tiga malam awak dekat apa grup. Kontrol ya. Adik. Letak bawa grup jangan ajak dan kajit. Adik. Adik cinta tak selamanya indah. Hai. high, smoking on that gasolina. And when the Filipina tells me Mamacita, I put 2 and 2 together like a ballerina. This music is more than a paycheck. Jadi kita udah sampai. Yes, oke. Ini geng Power Ranger. Itu kaptennya. Itu kapten Power Ranger. Oi, kapten Power Ranger itu nama. Dan ini yang sok-sok glowing, yang biru ini. Lagi di parkir, tapi belum rapi. Oke, bagi yang pengguna web di Aceh, merapat guys. Kita butuh saudara. Yang merapat DM atau komen di bawah boleh juga nanti. Jadi ini perkumpulan barisan outri. Kita ada rame lah pokoknya. Ini karena web Aceh. Jadi lumayan untuk kita yang baru-baru jumpa. Ini full pertama jumpanya. Panjang terus barisan wave di Aceh. Terus solid buat semuanya. Jadi guys, panas rupanya. Dan ini barisan, ini campuran. Dan ini barisan dari pure lah, bisa dikatakan pure. Jadi ini pure semua.
Foto juga bang. Dan ini barisan pure ya. Ya termasuk yang putih itu ya. Yang kuning punya Bang Jamal. Ini setelan apa nih? Setelan underbone, cuman belum jadi mungkin. Udah sekian. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go, on we'll go. Along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. Oke, San Mori Wawaca.